I pasando pa un otro notisia ku a hali hopi atenshon ku a shòk nos komunidat ta di e kachó Khaleesi. E imágennan tabata unu hopi tristo pa wak e animal sufri i pasa di un situashon asina penoso ku e reakshonnan a kuminsá drenta mesora via medionan sosial pa sa ken tabata tras di e maltrato aki. I no a dura hopi pa haña sa nòmber i fam. Khaleesi a keda den man di dos fundashon ku ta kuida animal i a hasi tur lo posibel pa por a skapa su bida i di su kriaturanan, pero Khaleesi su kurpa frágil no por a wanta mas. Pa haña sa mas di e kaso spesífiko aki, Telenoticia a aserká Zoraida Konijn di Luna Foundation ku a splika detayadamente kon Khaleesi a pasa su último oranan. Aldrich Werleman ku tur e detayenan. Hustisia pa Khaleesi. Esei ta loke a resoná den e dianan aki pa loke ta trata e situashon ku un animal inosente mester a pasa den. Un mama ku tabata klama pa su bida, mará na un kabuya tur trosí, sin ku por a disfrutá di e kriaturanan ku el a trese na mundu. Pero tres angel a logra reskatá e pober mama i huntu ku Luna Foundation a purba tur manera pa duna Khaleesi su bida bèk, pa e por a sigui kuida su beibinan. Pero Khaleesi su kurpa no a resistí mas. Zoraida Konijn, fundadó di Luna Foundation, ta deskribí pakiko e kachó a pasa den un asina un agonia. Mi por bisa bèrdat, loke m'a wak ku e kachó ki nunka mi no a wak den e nuebe aña ku mi ta den Rescue World. But it doesn't make it no different ku tur e otronan. Nos tin tantu maltrato. Loke a duel mi ta ku wak e doño he has his blame, e klaro ta su kachó, pero tantu hende rònt di dje ku a wak ki ta pasando, dikon niun hende no a reakshoná? Dus no ta eso ta fout. Òf yuda e kachó. Òf yud'ele, òf yama nos, no warda te baka kasi hoga pa bo yama nos. Tur hende a wak, kuantu amistat e tin, E guy ki ta un un e ta un famous guy, semper tin hende na su cas, tur hende conocel, dicon niun hende no a trek aan de bel pa puntra pa ayudo? E mester a yega asina leu? E mes ta bisa, e no tin tempo, mi no tin ni tempo pa bo mes zoe, esai ta su palabra, mi no tin, mi ta traha di mainta te atardi. E ora paki bo tin djestres cacho riba bo tereno? Den bo cura paki bo tin nan? Bo tin un cu ta biba den cas, un masha bunita cu ta biba den cas cu ta su su Emotional support dog, e ta bon cuida. Ke pasa cu esunnan pafo? Dicon bo tin nan mara? Si, un ta mara pasobra e ta hyper. Pero si bo no por zorg pa nan, busca hende pa. E di el a busca hende pa nan, pero e persona nunca a bin. E no a ripara ki ta pasando cu e cacho. Nan ta su fout, pasobra ta bo cas. Ami tin djesun di mi cachonan. Mi yu ta cuida nan, pero ami mane doño di cas, ami tin cu wak Pa mi maskota nan bo mester i bo sa si e ta mará bo tin ku bai chèk ki ta pasando. Bon por bisa mi bo kachó a haña puppies i bo no ni bo no sa. Bon tabata sa ku el a haña babies. Ta kon bo sa ku e ta hañando kuminda i awa i e ta yora. Un bisiña a manda un grabashon bo ta skucha e kachó tabata yorando. Dikon niun hende no a hasi nada? El a puntra nos si nos por a tuma tres puppies. Pero e puppiesnan tabata flaku. Mi a bisa e kuminsá kria nan promé. Nan koy un tiki kur pa mi por yuda bo post nan pa hende buska nan seka bo. Mi no tin luga pa tuma nan. Mi por tuma tur hende nan kachónan, pero mi por yuda bo. Nunka no mi a tende nada mas di dje. Tur hende ta rabia kuné awo e loke ta pasando riba Facebook, ma ma bisa den live mi no ta keur e goed e e agresiviteit ku ta andando awo, e witch hunt no ta bon. Dikon riba dje si e e energia ku hende ta hinkando den dje awo Nan mester hink'é den dje semper. No djis awo anto aki dos siman nos nos a lubidá. Nos a lubidá, we go back to normal, nos a lubidá full. Tur atenshon ta riba e insidente aki, pero mester kòrda riba tur e animalnan ku ya no t'ei mas ku a pasa den algu similar. Tur mester haña e atenshon manera esunki. Manera mi di, esaki ta ernstig. I mi ta kere el a bai asina leu dor ku e ta un public figure i e ta anda hopi ku turista. Paso si bo wak riba Facebook ta americanonan ta cabando cune. E ta traha cu nan dus ya they're animal lovers nan ta bin Aruba nan sa ken e ta e feit cu nan sa ken e ta ey nan ta unda mi ta kere e pesey e ta un un hype awo asina. Ta doño di mascotanan mes mester tuma e responsabilidad. Bo a dicidi di tuma nan, ta bo responsabilidad. Si bo no por zorg pa nan, bo ta post nan. Wak si bo por haña doño pa nan. Nos por yuda bo ku kuminda, ku kopa karpata, nos por bin yuda bo traha un kas. Bo tin ku find a way pa deal ku bo bestia sin ku e wòrdu neglishá òf maltratá. Fundashonnan por yuda, nos por yuda, maar tot zover, nos no por tuma bo responsabilidat over. I Aruba mester kuminsá wak den kurá di otro. Wak ki ta pasando. Antes tur hende ta ta sa ki ta pasando den nan kaya. Awendia bo ni sa ki ta pasando den bo mesun kurá. E memoria di Khaleesi lo keda biba pa semper. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta un noticia den desaroyo y mientrastanto riba e pagina di Facebook di Minister Ursell Arends su persona ta indica di hiba conversacionnan cu autoridadnan competente y haya confirmacion cu polis y Ministerio Publico cu tin tur e atencion pa e caso specifico aki. Nos lo sigui informa mas den e dianan cu ta bin.